Chwng tini hinkhe bwrwirokni kopalni birman eba borokni kosto dukho kosto no twiwi no chwng tini silainai kisa misa tei chini takhuk khoroksa bo borokno twiwi no kok kwcharkha je bwrwirokno kaham kwrwng khe tinnani bagwi, hinkhe chwng bini kokno bo paithago chwng khwnalaiano. Haiya da ba dolrok ao. Jotono saimano chini bwrwirok hingka hinkhe belaino kosto eba belaino dukhono twino borok borokni life eba borokni jibono katogo haiya da ba dolrok. Ao borok nai naidi achai phuru eba achaimani simino buma buphani nogo tongwi torwi logwi, pora swrwngo ba onek kolo kotor wngwi thango haiya da ba dolrok. Hinkhe amoni yagulo jephuru boyos mature wngwi kaijaknani thango nai naidi borok joto nok nukhungni maya momota ador no khibwi abono pogwi se bwsaini nogo eba siniya nukya khoroksa chwla bwsai hinwi songwi thanglaio haiya da ba. Tei nijini buma bupha achaimani jagano khibwi, bwsaini nogo thango haiya da ba dolrok. Ulo khe nai naidi onek borokrokno, onek bwrwirokno satok pitok khaijago chwlarok bai eba borokni nijini bwsai baino satok pitok khaijago. Bebakno borokni o dukho kostorok tongo haiya da ba dolrok. Amoni bagwino joto chwlarokno uansuknani nango je bwrwi eba nijini bihikno bo respect rinani nango, ador jotno khainani nango haiya da ba dolrok. Hinkhe chini o takhuk khoroksa kok samano chwng tabuk khwnalaiano. Bini bwsarokno kuthuk khe uansugwi naikhe bwswk se khairokma sincha. Salsa borok jora phaikhe nijini achaima nokno yakarwi ma phano khibiwi borok kaijagwi ma thango. Taisa nijini nukhungono nija achaimano nogono nogorai wngwi berainani ma phaio. Uff, bwswk se khairokma sincha uansugwi naidi. A jorao bwsai borok hamyarok manjakhe bujagwi naidi, satokjagwi naidi, bwswk se khairokma sincha. Aboni bagwino ang sana muchungo bwsai wngnairokno nijini bihikno sak nangya ta wngdi. Norok kisa uansugwi naidi, nini bihik nono ma phano khibiwi nono poito chawi, siniya nukya nono poito chawi thwiya sak nwng bai baksa tongnani hinwi nwng bai baksa phaio. Haini bagwi nwng nini bihikno sak nangya ta wngdi. Nini bihikno nwng sak kebel nukhe bwkha bai maya nangdi. Tangwi hinkhe bo nini bihik. Haini bagwi chwng joto bwrwirokno chwng respect rinani nango.